Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Bann zenn de 18 a 25 an pou benefisie apartir demin internet mobil gratwi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn prosed a lansman de sa forfe la zordi. Bann zenn finn akeyir favorableman sa mezir la. Bann insidan ki finn pase dan Côte d'Or mardi dernie finn komante dan konferans de pres MSM azordi. Selon minis Mahen Seeruttun, sa manifestasion la ti planifie pou kree enn dezord ek provok bann invite. 741 803 touris finn vinn Moris pandan set premie mwa sa lane la, enn ogmantasion 6,4% konpare a lane dernier. Moris pe viz ototal 1,5 milion touris pou lane 2024. Se enn home ki akeyir alafwa bann vie dimoun, bann dimoun ki soufer d'enn andikap ek osi bann zenn. Gaya Singh Ashram Residential Care Home finn fet so 80 an lexistans. Nouvel deor, dan Madagaskar, sink dimoun finn mor apre enn priz dotaz. Parmi bann viktim, ti ena enn zenn 17 an. Internet mobil gratwi pou bann zenn 18 a 25 an, li dezorme enn realite. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn fer lansman ofisiel de sa forfe la zordi dan Tribeca Mall. Apartir demin, 1 septam, anviron 100 000 zenn ki ena 18 a 25 an pou kapav profit de sa internet mobil gratwi la. Premie Minis finn exprim so fierte konsernan realizasion de sa mezir bidze 2024-2025 la. Li finn fer enn lapel a bann zenn pou ki zot servi internet dan enn manier responsab. Pravind Kumar Jugnauth finn anonse ki gouvernman pou kontigne investi dan lavenir de bann zenn. Internet ena enn plas inportan dan zot lavi. Sa bann zenn la servi li dan zot letid ouswa pou surfe lor bann rezo sosio. Dan Tribeca Mall zordi, boukou zenn finn partisip a lansman internet mobil gratwi par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Apartir 1 septam, bann 18 a 25 an pou benefisie 200 GB data gratwi, enn mezir ki tous anviron 100 000 zenn. Pou mwa, se enn gran fierte. Nou pe tradwir vizion ki mo gouvernman ena konkretman pou ki nou bann zenn kapav kontigne benefisie de bann lavantaz pou ki zot kapav epanwir. Nou pou donn enn akse gratwi internet pou tou nou bann zenn de 18 a 25 an. Donk, nou pou ena apepre 100 000 zenn sitwayin de nou repiblik ki pou elizib pou enn akse gratwi a linternet. Pravind Kumar Jugnauth finn osi soulign linportans internet zordizour ek finn invit bann zenn servi sa nouvo lof la dan enn fason responsab. Moris ena aktielman 350 zonn Wi-Fi gratwi pou permet a bann dimoun konekte a internet. Premie Minis finn dir ki gouvernman pou kontign investi dan bann zenn. Mo pou fer tou pou ki nou kapav kit enn leritaz kot nou bann zenn, nou bann zanfan, zot pou kapav dir, wi, inn donn nou loportinite, inn kre lanvironnman neseser pou ki nou kapav, nou osi, atraver nou prop zefor, atraver nou sakrifis, nou osi nou kapav fer bann gran lavansman. Dan Tribeca Mall zordi, Premie Minis finn profite pou zwenn bann dimoun ki finn fer deplasman pou sa lansman la. Vizit osi lor stand Mauritius Telecom ki ti amenaze spesialman pou lokazion. Excellent. Donk, tou sa bann opsion la. Sa internet mobil gratwi la finn akeyir favorableman par bann zenn, zot inanim ki lakse a linternet li enn nesesite azordi, ki bann zenn bizin fer pou anrezistre zot pou zot kapav benefisie de sa internet mobil gratwi la, ek ki bann modalite ek kriter, bann detay dan sa reportaz la. Se avek boukou lantouziasm ki bann zenn finn akeyir sa nouvo forfe internet mobil gratwi la pou bann seki aze ant 18 ek 25 an. Se enn lof ki zot pou servi de diferan manier. Mo ena enn proze agrikiltir, mo panse sa pou ed mwa pou fer mo bann advertising online, order e bann livrezon, so bann swivi tou online. Mo panse ki internet li enn zafer ki vinn esansiel e li nepli enn lix ki nou kapav peye, me li vinn enn nesesite. E vi ki mo etidian, e li ed mwa boukou a mo bann resers, sirtou kote tourism e ospitalite. Mo servi mwa pou aprann osi avek pou mwa enn distraksion osi. Avek sa forfe la, bann zenn konserne pou benefisie gratwitman apartir le 1 septam 200 ziga internet mobil par mwa ki konpatib avek bann rezo 4G ek 5G. Zot bizin anrezistre zot lor sit web MRA pou kapav profit sa lof la. Pou tout asistans, zot kapav egalman al dan bann sikirsal zot operater mobil. Les procédures à suivre, se SIM card la bizin o nom de la personne. Right? Si li pa lor so nom, nou kapav transfer li. Right? Lerla, answit, zot rant lor sit MRA, zot met zot nimero kart didantite, zot met zot nimero portab, zot pou gagn enn OTP. Answit, li pou gagn enn validation report kot zot bizin aksepte li. Apre sa, apre 48 er tan de verifikasion, et cetera, zot pou gagn enn mesaz kot zot package pou aktive. Kapil Rissol, CEO Mauritius Telecom, finn afirme ki lakonpagni inove pou ofrir enn meyer konektivite a tou bann zenn. Bann zenes, zot mem nou lavenir Moris, e o nivo Mauritius Telecom, nou pe travay pou donn zot plis bann zouti dizital pou permet zot progrese dan zot karyer. Plis ki 100 000 zenn pou elizib a sa forfe la. 35% popilasion Moris deza konekte a la 5G, ek Mauritius Telecom pe prevwar pou deplway so rezo 5G lor 98% siperfisi nou pei lane prosenn. Finn ena enn lansman d'enn liv ki apel As One People, As One Nation. Sa liv la finn ekrir par Ankush Poonai, enn liv ki revinn lor bann evennman inportan dan Moris depi lindepandans an 1968. Finn ena enn seremoni lansman zordi gramatin dan minisipalite Beau Bassin Rose Hill. Lady Sarojini Jugnauth ti prezan dan sa evennman la. As One People, As One Nation, se enn liv ki signe Ankush Poonai. Li pe revinn lor bann moman for ki nou pei finn viv depi 1968, bann evennman kot finn ena enn gran sans linite parmi tou bann Morisien ek kot finn osi valoriz sans dapartenans. Bann poem la, li koz osi lor bann moman kot Moris inn selebre as one people, as one nation. Par exanp, an 2008, Bruno Julie ti amenn nou premie meday olinpik. Donk, mo bann poem, li non selman selebre lasolidarite de Morisien dan bann moman difisil, me osi kan Moris inn briye lor enn international podium. Linvite doner a sa lansman la dan minisipalite Beau Bassin Rose Hill, Lady Sarojini Jugnauth. Li met lanfaz lor linportans transmision ek promosion bann valer inportan, li dir, pou le savoir-vivre ek le savoir-être. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, finn ena enn konferans de pres MSM azordi, minis Mahen Seeruttun finn koz lor bann insidan ki finn pase dan Côte d'Or mardi dernie. Pou minis Seeruttun, ti enn manifestasion planifie ki ti viz a kree dezord ek provok bann invite ki ti prezan dan sa seremoni remiz kontra terin la trwa asosiasion sosio-kiltirel. Selon Mahen Seeruttun, finn ena bann agresion verbal ek fizik de lapar de bann manifestan, seki finn amenn lapolis a pran bann aksion neseser dan kad lalwa. Minis Mahen Seeruttun finn komant alokasion bann terin a trwa asosiasion sosio-kiltirel a Côte d'Or mardi dernie pou konstriksion zot kartie zeneral, la Hindi Speaking Union, Urdu Speaking Union ek Mauritius Tamil Cultural Centre Trust. Sa par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki, selon li, ena a ker lapromosion de bann lang ek kiltir ansestral. Ant 2005 ek 2014, ti enn gouvernman ki pa finn soutenir sa bann diferan asosiasion la. E donk, zot pa finn kapav fer okenn devlopman lor sa bann later ki ti aloue a sa bann diferan speaking union la. E zordi, mo kapav dir ou ki tou bann personn konserne, ke se swa o nivo de Hindi Speaking Union, ke se swa o nivo de Urdu Speaking Union, e ke se swa o nivo de Tamil Cultural Centre Trust, zot inanim pou dir ki zot satisfe. Mahen Seeruttun finn deplor la manifestation de certaines personnes ce jour-là, tout près du lieu de la cérémonie. Finn ena bann agresion verbal de lapar de sa bann manifestan la, e finn ena osi bann agresion fizik de bann ofisie. Alor mintnan, ena pe dir koumsa, be mo ti gagn kranp akoz sa mo'nn donn koudpie enn ofisie. Ou kapav krwar sa, ou? Kan ou gagn kranp, ou lipie li redi, oubien li donn koudpie? Pou mwa, sete biensir enn manifestasion ki ti planifie pou fer dezord, pou rod kree enn sitiasion pou provok sertin bann dezord. E biensir, nou pa kapav aksepte sa dan enn pei kot eta de drwa bizin prime. Li finn egalman abord kouvertir mediatik de sertenn pres otour de se size. Zordi, mo trouv enn tipe paradox dan lamanier lopozision pe reazir. Mo kapav dir ou, si Bérenger ti Premie Minis sa pei la, li ti pou dir ou, be, lapolis pa la pou donn bibron, kouma li ti fer dan lepase, kan bann travayer lizinn dan Coromandel ti pe manifeste zot drwa. Nou'nn bliye ki manier, dan lepase, kan bann dimoun ti pe priye dan enn kalimay dan Sin Pol, ki manier lansien Premie Minis Navin Ramgoolam ti santi li deranze par bann dimoun ki ti pe priye dan sa kalimay la. Ti fer ferm le kalimay de Sin Pol parski ti pe anpes li dormi dan so lakaz. E ki manier mem, kan bann zournalis ti pe al fer enn reportaz lor sa sit la, ti fer aret zot. Mo rapel enn lot epizod, lor enn emision, lor enn plato dan enn radio, ti anvway lapolis pou al aret Misie Hurnam. Zordi, Navin Ramgoolam ek Bérenger pe rod defann, alor ki nou, nou pe promouvwar e donn lokazion a bann diferan asosiasion ki pe evre pou konsolid nou bann kiltir ansestral. Minis Seeruttun finn souligne ki Moris, se enn eta de drwa respekte par gouvernman e ki plizier rapor etranze mansionn Larepiblik de Moris kouma enn demokrasi konplet, la sel di zanr lor tou le kontinan afrikin. Touzour dan konferans de pres MSM, minis Dorine Chokori finn afirme ki lopozision mank argiman e ki zot pe fer bann atak inzistifie. Li finn osi komant depar Dev Kissoondoyal depi MMM apre 25 an langazman. Minis Dorine Chokori finn osi evok enn vag de demision dan parti MMM. Anou ekout enn extre intervansion minis Dorine Chokori. Tou dimoun trouve ki lopozision a kour dargiman e pena okenn vizion pou lepei. Anplis, lopozision ena enn move kastet avek bann lager intestin ki pe regne an se moman dan zot lalians. Sak semenn, nou pe trouve, zot pe trouve, demision lor demision. La dernier, se sel de Dev Kissoondoyal, enn manm di MMM, enn, kouma nou apel, enn militan sinser. Antouka, mwa personelman, la demision de Dev, li pa'nn sirprann mwa. Parski mo ti dir kelke semenn de sela, nou pou trouve ki pou ena enn vag de demision. Pou kasiet sa sitiasion malsenn la, aux yeux de la population, ki zot pe fer? Lopozision pe detourn latansion. Zot swazir pou orkestre, pou provok bann dezord. Par exanp, le sinema de Rajen Narsinghen, mardi dernie. Lapopilasion pou rapel dezord ki Misie Narsinghen ti fer an 2019 devan biro di dokter Navin Ramgoolam, parski li pa ti gagn tiket. Dan listwar di pei, zame nou finn trouv enn lopozision ki finn tom dan enn tel bases. Egalman dan laktialite, Moris finn anrezistre enn ogmantasion inportan par rapor a bann arive touristik pou set premie mwa sa lane la. 741 803 touris finn vinn dan nou pei dan sa period la, enn ogmantasion 6,4% konpare a lane dernier. Bann pei kouma Lafrans, Langleter ek Lalmagn res touzour nou bann marse prinsipal. Selon bann previzion Statistics Mauritius, Moris pe viz antou 1,5 milion touris pou sa lane la. Labank de Moris finn donn so lakor pou ki Labank Patronus Limité repran bann aktivite Habib Bank. Dan enn kominike ki finn emet, Labank Santral finn souligne ki sa desizion la finn pran an verti seksion 32A, 6A de la Banking Act 2004. Sa desizion la finn pran efe azordi. Par konsekan, tou bann kont banker de bann kliyan finn transfer depi Habib Bank a Labank Patronus. Lekip Citizen Support Unit ti dan Quatre Bornes azordi. Parmi bann invite dan lemision radiofonik ansam avek CSU, ti ena minis Lanvironnman Kavidas Ramano, PPS Tania Diolle ek lemer Dushyant Ramluckun. Parmi bann tem ki finn aborde, bann proze ki pe realize dan Quatre Bornes, bann abitan finn gagn lokazion fer par de zot bann doleans. Se dan sant komersial Orchard dan Quatre Bornes ki lekip Citizen Support Unit, CSU, ti ena randevou sa samdi la avek bann abitan lavil. Enn lokazion pou ekout zot ek osi anrezistre zot doleans. Bann proze deza realize ek ankour dan larezion ti parmi bann size ki finn aborde. Nou pe ogmant le nomb de parking ki nou ena dan le centre-ville de Quatre Bornes. Donk la, kouma ou kone, lansien restoran Happy Valley, le gouvernman finn akirir sa terin la pou konverti li kouma enn espas de parking. Akote de Courts osi, nou pe grandi sa espas de parking la pou kapav redonn vi o centre-ville de Quatre Bornes. Mo ti fer enn lalis de tou bann proze ki bann abitan de larezion finn demann nou, e mo kapav dir zot ki res zis kat proze, kat proze ki pe al lor completion. De so kote, lemer lavil des Fleurs finn koz lor plizier proze pou bann zenn. Ena osi bann futsal ki nou pe fer mem a Ebene, e nou ena bann renovasion ki nou fini fer, e kote badminton, e sa dan zimnaz Ebene mem. Ena, laba osi ena so gym, ena badminton mem, li enn bijou azordi. Bann diskision ti osi konsern lalit kont ladrog. Bon, le Premie Minis pe fer enn gran travay dan le konba de ladrog, nou bizin remersie li, parski li pe donn nou tou bann NGO lokazion pou fer fas, pou konbat ladrog atraver lepei. Ouver boukou bann ONG kot nou kapav ed bann toksikomann vinn ver nou. Samdi prosin, se bann abitan Sin-Pier ki pou kapav solisit soutien lekip CSU. Lemision pou ena lie dan sant komersial Kendra. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, Gaya Singh Ashram Residential Care Home, ki trouv dan Port-Louis, finn selebre so 80 an dexistans. Fonde an 1944, sa home la ki oper sou lezid Arya Sabha akeyir plis ki 70 rezidant ek osi bann zanfan ki res dan enn shelter. A lokazion selebrasion 80 an de sa home la, finn ena enn seremoni reliziez azordi. Ena 77 rezidant dan Gaya Singh Ashram Residential Care Home. Parmi zot, nou retrouv bann gran dimoun e osi bann dimoun ki ena enn andikap mantal. Sa mezon retret la, li finn fer enn repitasion dan kalite servis ki li ofer. Gaya Singh pa bizin enn introdiksion, li enn a name in itself, li enn renon, tou dimoun kot ou ale, kan ou koz Gaya Singh, zot dir wi, Gaya Singh. E tou, nou gagn boukou de, koumsi, demann pou vini isi pou lezene, personel, zot travay, ena enn travay boukou letan isi, plis ki 30 an zot fini fer. Zot ena enn lamour pou sa bann rezidan la. Se koumsi nou dir zot nani, nou dir zot granmer, nou dir zot tou kalite, setadir mo de, ki dimoun kontan. Nou ena tou kominote dan nou ashram, nou akomod tou. Gaya Singh Ashram Residential Care Home, li diferan de bann lezot mezon de retret parski isi ena enn abri pou bann zenn, seki fasilit enn relasion interzenerasionel. Zordi nou ena de sant, enn sant ki pou gran personn ek enn sant pou bann zanfan. Nou le ki, de le komansman, nou ena sa direksion ant gran personn ek zanfan, parski samem ki nou manke bien souvan dan lafami. Isi nou viv kouma enn fami, ki lezanfan, ki le gran personn, zot tou kadre al dan direksion ki le Swami Dayanand finn dir nou, mars lor enn sel semin, e se la ki ena progre. Pou selebre 80 an sa etablisman la, finn ena enn lapriyer an prezans tou bann rezidan e osi bann bienfeter Gaya Singh Ashram Residential Care Home. Nouvel deor dan larezion, sink misie ti kidnape dan Madagaskar le 3 out dernie. Bann raviser finn touy tou le sink dimoun merkredi. Se seki zournal L'Express de Madagascar finn raporte. Parmi bann dimoun ki'nn mor, ti ena enn zenn aze de 17 an, selon enn pros de bann viktim. Bann raviser la ti pe demann enn ranson anviron 39 000 ero. Lapolis finn deza idantifie enn parmi bann asasin prezime. Bann resers pe kontigne. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan pou Moris. Bann niaz ki ti pe inflians nou letan pe elwagne, alor ki enn kouran der leze a modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, pou ena inpe lapli aswar, dime matin letan pou korek, me pou ena inpe lapli lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Lamer pou move andeor resif avek bann vag ziska 2 met 50, bann sorti an ot mer dekonseye pou azordi. Mare ot a 23 er 47 aswar ek dime a 13 er, mare bas dime matin, li pou a 6 er 40, soley pou leve dime a 6 er 18. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv zournal televize 7 er 30 lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaîne MBC.